Koṃle jañjañ ta kiiō Nebōk ebuñ Ājānḷọk in. Koṃle jañjañ ta kiiō Nebōk ebuñ Ājānḷọk in. A jidiñ itaḷ ṃan eo itaḷ tọ e wa tọ e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk ejidami pim ṇakkabwij lañlañ in ñeem nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñutọ an eṃ kōrā tōppa taitōḷ e jijet liej. A inene jiblik tuwōj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jete utak in im katooj āda nin nin koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ke mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ippin nim ta ṇe aṃḷeḷap bwii ro ro pin nim jikajekjek jān wan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkōle, jibukwi tok eōñ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raitil ie, raitil ie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl in noto me eljān aṃ kar kiki mejḷọk buñ ilin ṇo. Ṃōjjat āne kain āne letak eōñ tak letak rak tak juon mejḷọk tak wōt murmur iar itarwa kwōlọwi eña kwōlọwi rōka. Jepḷatak amen ruo eo jokor ṇo ko, jokor jokor ṇo ko, bikbik kālọk eutiej jān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam ekabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eōñ, jeje tak rōk koṃ reḷọk ut rōk eōñ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ lōṃṃan tutu ej wōr lọbwij kōmro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, juon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eō, ejepḷatak eōñ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik najeṇ ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin maññe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eippiñ ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej ilo jota in rainin. Bar juon alen eñin eṃṃakūt eo an TV ioon mejatoto, eo im ekkā an pād ioon mejatoto in iṃaan mejaṃ iwōj ilo jota in Juje otemjej, jān 8-49. Ṃoktata ij bōk iien in ilo etan management eo, im karuwainene tok koṃ kajjojo ro im eṃōj aer jitōṃanṃan iturin TV ko nejier ilo jota in rainin. Kobatok ilo eṃṃakūt in me enaaj kōṃakūt kōjwōj ilo ṃail kein wōj relōñ im aetok ñan an bōktok limo eo im kaitotok limo ñan jabdewōt ro me repojak in kobatok ilo eṃṃakūt in. Kiiō jekōṇaan lewōj naan in iọkwe iọkwe im jiroñ ej kwe likatōttōt ṃae jeṃḷọkin eṃṃakūt in adwōj ioon mejatoto. Jenaaj kiiō bōk kōjwōj ñan laajrak juon ilo eṃṃakūt in. Im ilo eṃṃakūt in laajrak juon ej itok iuṃwin etal im oṇaake an College of Marshall Islands kōn juon ikkure jān rijikuuḷ ro ijeṇe. Jouj im kat mejaṃ im lale ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan rijikuuḷ ro nejid ilo college in ad kab an laḷ in ad kōn ikkure juon eo raar jino bwilik ṃaan iien in adwōj im bōktok ak kaetok limo eo adwōj ilo jọteen in. Kiiō jej pād iuṃwin laajrak ruo im ijin ebar wōr juon ikkure kōṃṃane ilo pād eo ekar kōṃṃan kiiō ilo Guam. Āinwōt ami roñ im jeḷā ke ekar ilọk elōñ representative jān aolepen Pacific in. Kar ilo Ṃajeḷ in ekar ilọk jet jān Alele eo, im koṃ naaj lo mirowier ñan pād kileplep in ilo kar Guam. Kiiō ilo laajrak ruo, jenaaj bōktok juon ikkure in kōnono wōt, ejjeḷọk ebuñ jabdewōt. Ak kōnono wōt jān juon likao in Guam, ṃōttan jaṃro raṇ ijeṇ. Jouj im lale ṃōk. Juon in kain ikkure. Ma ej ma ṇae Nihan, ma tuño, ma taitai ej ḷam teme Hañōm im Añlo, ma tuño, Tumatiji, Tiputiun, Don Kulueno, Satalia, Namlamlaha, i Tiniu i Manai Nata. Hitan iṃaan tautau ikōn aike. Hitan iṃaan enis kakaion Neputiun. Hitan ituṃṃuṃ iṃaan lo. Hitan iṃaan ḷaḷḷaḷḷa kilen itasi. Hitan iṃaan tautau ta lo. Jau bauṇ ṇe ḷaḷ e tautau puluwak. Un didide ñan inae dine Guåhan. Pati, mekka na pulan, sọọr na sọkkan, ana iṃaan ṃaktuk ej inato. Ṃaṃa sakkihen sa, iṃaan tọttan, iṃaan men rọkọkuhi Paulek. Iṃaan men rọkọkuhi ni, kuhi ṃaṃa Nihan, ṃaṃa sasñan, ṃaṃa Wōjjino he, ṃaṃa Sọlek he, ita buño ṃaṃa ḷaḷḷa. Ta lo. Ṃaṃa Atane, koṃ ṃaṃa Taipiṇaha. Ṃaṃa Taitiniño. Ṃaṃa Kako, ṃaṃa Taipiṇaha. Lo Atana STC, ITC, Luta, sa ṃaṃa Aano, na huññan. Wa ka kōn Hata, sa ITC, Luta, huññan, ḷaḷḷaḷḷa, Itiniño Antis, sa ta buño ha, na ti baba ena, sa ḷaḷḷaḷḷa ha, sa baba. Dinin sia na ta lie, na ti mota SDA, Tiniño Manai Nata. Sa kinin enso, ana kampani brosu het. Sa ta buño bako, na ahi ti ṃaṃa Wōjjino het, ahi ti ṃaṃa Kako het. Ta buño ha, na bula kōn Hata. Bula ni ṃaṃa Hata. Sa ta buño ha, bumati, imin ala ko itano, sa itano na itati, itano ka. Hitan iṃaan tautau ta lo. Hitan ituṃṃuṃ, ipin ak pusi tano. Hitan iṃaan ḷaḷḷaḷḷa kilen itasi. Hitan iṃaan ṃaḷapi tautau. Hitan iṃaan tautau ta lo. Jej kaṃṃoolol likao in, Nukuruwōj, jān Guam kōn ikkure kōnono eo ekar kwaḷọk kiiō. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ñan kōjwōj pija eo ekkā an itok ilo eṃṃakūt in an jọteen in rainin im ej itok jān collection eo an Jokin Devereux kab cooperation eo an. Pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk im lo kiiō, im ej itōṃanṃan iṃaan mejami, ej pija in jet men in mour bao. Bao kaṇe ewōr ak kab ewōr kalo. Koṃij reiṃaanḷọk im lo er. Im ejja ilo background ṇe wōt koṃij reilọk im lo juon wa, ijuo meto iṃaan baal. Bo jidikdik kain ṇe juon kiju. Wa ṇe, etan wa ṇe Ṃaja. Jekjekin Jokin Devereux, im ijeṇe bao kaṇe rej pād ie ej ioon pedped in Jeṃo. Iiō ṇe, bōk pija ṇe ie ej ilo 1922. Im ewōtlọk 60 jiṃa iiō kiiō. 69 emmen. Ṃōttan eo jidik bwe en 70 iiō. Ilo Jema 3 ṇe, ewōr juon ri jāmne, bukwōn kaṇ ipeḷaakin jāmne, ej jerbal im rekij aelōñ ṇe, Jema. Jokin ear bōktok im kōḷḷā oṇāān bwe en rekij Jema im kwaḷọk eṃṃan eo an. Etal ḷōṇe Martin. Ekwe ilo iien ṇe, wa ṇe, koṃij reiṃool im loe ekar bōkḷọk supply ñan Jema, bōkḷọk kijen im aolep aikuj ko an. Ej ṃōj ṇe rej ekto i bao kaṇe im likūt ṇe ioon pedped bwe ren bōkitok ñan Likiep. Bwe ilo tōre kaṇe Likiep ekin lōñ bao jibwin kajjojo eṃṃaan. Bao in Jema. Ak Tollōñ, Kaḷọ, Utien, Nana, im jabdewōt kain bao. Im men eo ekab lōñlōñ in kiiō. Im jej ḷōmṇak ejjeḷọk tokjān, ak ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake, ḷōmṇak ṃōk kōn bao in emootḷọk 90 iiō kiiō. A jeañ ej loe rainin, loe eṃṃakūt in adeañ. Bao kaṇe eṃōj aer erom buñelñel barāinwōt wa ṇe. Im melkwaar ak kōn tiljek in oṇaake kab jerbal kein ad ilo Alele in, kobaḷọk ippān cooperation eo an Jokin Deburun, eñṇe jujej lo im iroier. Ekwe jej kaṃṃoolol ri jerbal in ekar kōjparok men kein wōj bwinnid bwe jen kab rujḷọk im loi Mister Deburun ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan laajrak emān ilo eṃṃakūt in ad wōj jọteen in rainin. Im ijin ewōr juon ikkure jān ikkure in Jebwa, jej ḷōmṇak kar kōjota eo raar Jebwa ilo Ṃajeḷ in. Ak reiṃaanwōj ṃōk im kalimjek Jebwa ṇe kōṃṃane ilo Barrow ilo Guam. Im likao raṇe repojak in kōṃṃane Jebwa ṇe ej jet likao jān Saipan. Āinwōt ke jekar ba aolepen Micronesia in ekar pād jān kab aelōñ ko ilo Pacific in, ḷọk im Samoa. Irooj ear idajoñjoñjeṇ. Im ijeṇe likao in Saipan rej Jebwa. Jouj im lale ṃōk. Eñṇe eṃṃakūt eo jān likao in Saipan, im jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan er. Ak ilo iien in jenaaj bōk kōj iuṃwin laajrak ḷalem eo an eṃṃakūt in jọteen in, im ijin epād jerkān kōnnaan eo ekkā ad wōj deḷọñ iuṃwin, im rej ṇa etan Pitōk Pein Jibwid im Jiṃṃaad. Pitōk Pein Jibwid im Jiṃṃaad Ebōktok ñan kōj juon kajjitōk eo me ekar itok kajjitōk kake ebwe an ḷap meḷeḷein. Im eṃṃakūt in enaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Naan eo in ekar itok kajjitōk kake, jibbaḷañ jabdewōt raj. Ṃokta jej leḷọk kaṃṃoolol ñan ri kajjitōk rein jān peḷaakin Tiuti in kab peḷaakin Ṃajeḷ in kōn naan in me ekar itōn jakoḷọk aer kemour im kenọkwōle bwe jen bar juon alen wate im katak kake. Bōlen epepen eo edikḷọk wōt ejjab kanooj naaj meḷeḷe. Epepen eo ekāāl kiiō me ej ḷadiktake ilju eo an aelōñ kein ad. Kōn men in eaorōk bwe jen bar likḷọk e jabōn kōnnaan in eḷap meḷeḷein bwe ro reddik me rej diktake aelōñ kein ren meḷeḷe. Ewi meḷeḷein naan in, jibbaḷañ jabdewōt raj? Ruo in men in mour rej pād ilo waanjoñak in kab jabōn kōnnaan in. Jabōn kōnnaan in ej juon kien eo me ej kajiṃwe armej ikijjien mour, barāinwōt ilo jerbal. Im ilo waanjoñak ko jet me ekkar, āinwōt ad naaj kajjioñ tipdiki bwe armej otemjej ren roñ. Jibbaḷañ jabdewōt raj, meḷeḷein, ewōr ruo men in mour rej pād ilo jabōn kōnnaan in. Raj ej men eo ekajoor tata ilo meto, ekajoor jān pako im ḷōjkaan im aolep men in mour ilo meto. Kōnke ekadik ḷap ānbwinnin ej ṃōj naaj kajoor. Im eiiṃ ilo jet im ṃōkaj, āinwōt ami loḷọk ke āinwōt juon deel kileplep, ruo alen an jakalọk im wōtlọk jān aelōñ in. Ekwe, bōk ānetak ñan juon men in mour ippān jet, etan jibbaḷañ. Āt eo juon kalebok. Kalebok edik emaroñ ejjab inij aetok in, ak men kaṇ eḷap aer aetok ṃōttan jidik juon inij. Ej pād tarkijet ibwilōn bok. Eḷaññe kwōj kōbwij bok eṇ jidik āinwōt ekur kōn peiṃ im kwaḷọk e, jet iien kwōj lo jibbaḷañ eṇ ej pād ie. Juon men in mour jidikdik. Ekwe rekar bōktok jabōn kōnnaan in rūtto ro remālōtlōt bwe jen loe im joñak kake ilo mour an armej ikijjien jerbal kab mour in armej im jabdewōt eṃṃakūt ko ilo mour. Rekar ba jibbaḷañ jabdewōt raj. Ṃool, ṃool ke jibbaḷañ eṇ juon men in mour jidikdik im ṃōjṇọ, ejjeḷọk an kajoor, ejjab maroñ depet juon raj. Men in mour eo ekajoor tata ilo jet. Ewōr juon jekkar jej loe ilo jabōn kōnnaan in rūtto ro rekar likūti. Im jekkar in ejjab kōnke rejajeḷọkjeṇ, ak ej ilọk ñan armej eo ej āinwōt jibbaḷañ in ej ilān depet juon men in mour kijoñjoñ eo eban depeti. Jibbaḷañ jabdewōt raj. Ij ḷōmṇak eḷaññe ejiṃwe bwe jen meḷeḷe kōn dāpḷọk in naan in, jen kar ba jibbaḷañ en baj pād wōt im ṃōjṇọ, en ejjeḷọk an kajoor bwe ejjeḷọk men eṇ emaroñ kōṃṃane. Ak raj ej pād wōt kōn kajoor kileplep eṇ an, im ejjeḷọk men in mour ilo jet ekajoorḷọk jāni. Ak rūtto ro rekar bōktok jabōn kōnnaan in bwe ren waanjoñak kake ilo mour in armej. Juon armej jidikdik eban ilān depet juon armej kileplep. Ak juon niñniñ ej kab ḷotak emaroñ ke depet juon ḷōḷḷap? Eban. Ekwe jekjek eo ṇe im waanjoñak eo ṇe. Ilo mour ewōr armej rekajoor, a ewōr reṃōjṇọ. Ejja ilo mour wōt, ewōr armej rekapeel, ewōr rejkapeel. Im ejja ilo mour in wōt jej kōnono kake, elōñ ro reutiej im elōñ ro rettā. Ilo aolep kona in eṃṃakūt an mour an armej, ewōr jekjek in armej kab kadkadier. Ilo jerbal, ewōr tōḷan in jerbal. Tōḷan in jerbal ko reddik im rejabwe, rejāmin depet tōḷan ko reḷḷap im rikkeke. Jibbaḷañ jabdewōt raj. Barāinwōt ilo kōnono. Ilo ad ḷokjroro ilo kōnono, kōnono ko reddik im ejjeḷọk kobbaer im rettā, kōto wōt, rejjab maroñ depet kōnono ko reobrak kōn kajoor kab tokjān. Innām, jen reiṃaanḷọk ilo jabōn kōnnaan in jibbaḷañ jabdewōt raj. Bwe eḷaññe kwe juon ri ṃōjṇọ, kwō jāmin depet ri kajoor eo. Im eḷaññe kwe juon ri jajeḷọkjeṇ, Kwō jāmin depet ri-jeḷāḷọkjeṇ eo. Im eḷaññe kwe juon eo edik tōḷan in jerbal ko ippān, kwō ban depet juon eo eḷap tōḷan ko ippān. Etke? Men kein aolep rej plan an Anij ñan armej, kajjojo armej. Ekar jab juon wōt kain ad wōt tōḷan. Anij ekar letok bwe jet ren ḷapḷọk tōḷan in jerbal ko aer, jet ren dik. Ekar bar letok bwe jet ren utiej ilo mour, jet ren ettā. Ekar bar letok bwe jet ren aejemjem ilo kōnono, a jet ren ṃōjṇọ. Im jej karōki kajoor kein āinwōt jabōn kōnnaan in an rūtto ro remālōtlōt wōt bwe jen jab iuun dike in jinme ilo wāween in. Kwōn pād wōt ilo tōḷan eo aṃ. Im kwōn pād wōt ilo joñak eo eṃōj likūt eok ṇa ie. Ak kwōn jab itōn iuun dike in jinme kab depet raj. Bwe ñe kwō depet raj, kwō jab maroñ. Kwōnaaj oktam jorrāān. Eñṇe meḷeḷein naan ṇe jibbaḷọñ jab depet raj. Eḷaññe kwō jab lukkuun meḷeḷe, jọteen in ilo tōre in eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto ej kōmeḷeḷeik eok, ilọk ṃōk ñan tarkijet im jukwi im pukot juon jibbaḷọñ, ej ṃōj in ak kwōj pukot juon raj im leḷọk bwe jibbaḷọñ eṇ en depet e in lale emaroñ ke mej. Ejāmin raakḷọk turin, naaj añin raj āinwōt ak epidikdik. Ekwe enaaj āindeeo eḷaññe kwe juon ri ṃōjṇọ, ak kwō jeḷā depet juon ri kajoor. Im enaaj āindein eḷaññe kwe juon ri jajeḷọkjeṇ, kwō jeḷā depet juon ri jeḷāḷọkjeṇ. Im enaaj āindein eḷaññe kwe juon eo edik an tōḷan im enañin ejjeḷọk, kwō jeḷā depet ro me elōñ tōḷan ippāer iuṃwin karōk im plan eo an Anij. Eñṇe meḷeḷein naan in jibbaḷọñ jab depet raj. Men in ekadik lōñ al in ad wōj kaṃoole. Bwe jerbal ko ad wōj jān jinoin ralikkar. Jet rekar itōn jibbaḷọñ jab depet raj im etal, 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 reban depet raj. Ekwe, jab bar āinwōt, ejāmin oktak im ejāmin okpā. Eñṇe naan eo jekar pojak kake ñan jọteen in im ekar itok jān ri kajjitōk rein ṃōttami, bwe eṃṃakūt in an Alele ioon mejatoto en kajjioñ karreilọk im kōmeḷeḷeik armej otemjej bwe ren jab iuun dike in jinme kab depet raj. Bōlen ewōr ad kōjatdikdik bwe ri kajjitōk rein ej būrueir im eḷaññe ejjañin, a ej wōr wōt kọkkobaba im kajjiṃwe, a jar itok ñan Alele ṃōk 24 awa juon raan epād ḷọk ñan eok. Ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jān jibbaḷọñ jab depet raj im itok ñan nōṃba 6 ilo eṃṃakūt in ad jọteen in. Ijin ewōr juon ikkure jān College of Marshall Islands eo im eṃōj an bar ḷeọrōtok mejatoto in jān ri-jikuuḷ ro nejid ilo jikuuḷ eṇ. Ajri rein ejjab jān Ṃajeḷ wōt, a jān aolepen Trust Territory of the Pacific Island im peḷaakin. Jouj im lale ṃōk. eṃṃakūt kiiō ñan 8 nōṃba ak laajrak 8. Im ijin, epād bar juon ikkure jān jiroñ in Palau ro ejja ilo pā ro kōṃṃane wōt ilo Guam wiik ko rej ilọk kiiō. Jouj im lale ṃōk. Eñṇe ikkure eo jān jiroñ in Palau. Im jej kaṃṃoolol jiroñ rein kab ro rekar kanooj itok limo ier, ri Palau ro ṃōttad ioon aelōñ in, kōn im ṃakūt eo kiiō jekar loe im keememḷọkjeṇ kijjien jar kaṇe ṃōttad kab ro ṃōttad rekar pād ilo pād eo. Jenaaj ṃakūt kiiō ñan ṃakūtkūt eo āliktata ilo eṃṃakūt in ad wōj jọteen in rainin. Im ijin epād ippād ri bwebwenato eo Mister Manutu Lokut, eo me etotemto an kabwilōñ kōjwōj kab kaṃōṇōṇō kōjwōj im kajitok limoud kōn bwebwenato kein an. Jouj im lale ṃōk peḷḷọkin bwebwenato in kiiō. Ekwe, bar ilo ālikin raelepen rainin bar moottok ijin ilowaan Alele 2 bwe in kwaḷọk juon bwebwenato ñan ajri raṇe nejid im ñan ri ṃṃantede raṇe, likao raṇe kab jiroñ raṇe. Ikijjien men in jab pokake jined ak jemed. Ekwe kiiō bwebwenato in ij itōn kwaḷọke kiin naaj jeṃḷọkin ijo jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ eṇ. Ro rūtto kab ro nejerro, juon leddik kab juon ḷaddik, ijo ḷaddik eo ke kain likao eṃṃan joñan. Er men kar pād iien eo, etal, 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 im ḷak baj meḷanḷọk, eḷak jet iien, emej ḷōḷḷap eo. Ke ej mej ḷōḷḷap eo, kiiō lōḷḷap eo ej kalliṃur ñan ḷeo nejin im ba, nejū e, emej jemaṃ kiiō, ak ij kalliṃur aō bwe kwōn jab kijer in naaj ebbōk aṃ, kōnke enaaj ḷak itok kōrā eo, enaaj itok im kōjdate kōmro ledik e jatūṃ, im ejjeḷọk aṃro naaj maroñ. Bwe ña ipilo kiiō, ak ledik e jatūṃ ej dik wōt. Iññā, jinō, ij roñjake naan in aṃ. Ke kwō leḷḷap iban ebbōk ṃae iien eo kwōjako, ekwe inaaj kappok tok juon arro aō ri jerbal. Er jil pād, etal, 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 im ḷak baj juon iien. Kiiō ḷadik eo ilem eọñōd, ej eọñōd iṃaan juon ṇa. Eọñōd iṃaan ṇa eo, etal im ḷak baj meḷanḷọk. Eḷak jar ireilọk, elo juon jiroñ ṃōṃaan ṃōn, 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 ṃōn. Emouj, eṃṃan lelōñ in, eaetok bōran im buñṇa ilaḷ. Eḷak baj lale, ej jidik an dikḷọk jidik jāni. A ej kaimḷọk ñan ippān. Ke ej kaimḷọk ñan ippān, kiiō emeḷọkḷọk kalliṃur eo jinen ekar jiroñḷọk. Ak ke ej lo ke epeḷọk mejān eke, ekōttōparḷọk. Etal, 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 eba, ekwe, iọkwe eok le. Eṃōj ej jiroñ eba, a ilukkuun iọkwe eok. Ekwe. A liō, kwō baj maroñ ke wōt in baj kōmettok ñan kōmro jinō kab ledik eṇ jatū. Je, ak kōṇaan eo aō eḷap in, ikōṇaan iwōj. E ilo ekwe wōt kōjro etal. Erro ijurupe im ṃōkūrḷọk. Etal, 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 im ejjañin bwe kakkōtōn deḷọñḷọk likao eo iṃaan kōjmān ṃō ak elaṃōjḷọk. A jinō e, kiin jinen eba ña e nejū. Ekwe, juon e arro ri kōmat ikar bōktok. Eḷap an kūṃṃaḷọk kiin bwe ejeḷā ke erup kalliṃur eo an. Ekar jab uwaaki. Ej innām kōḷmānḷọkjeṇ. Iuṃwin wōn ba jab 10 jiṃa eo ke minit. Im jab keroro ak ḷeo nejin ejab, bwe ejeḷā ke jinen eo eḷak kar kūṃṃaḷọk ba, im kōḷmānḷọkjeṇ. Etal, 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 im ḷak baj meḷanḷọk jidik. Eba, nejū e, ekwe, ijeḷā ke kwōrupe kalliṃur eo ikar jiroñ waj eok. Eṃōj aō kar ba eḷaññe imej, ekwe kwōn kab kappok juon ri kōmat waj kijoñ. Ak kiin ij jañin mej wōt, ak kwañin tok kōrā ṇe. Im enaaj baj ṃōṃan ke an lale eō ke ipilo, kab ledik e jatūṃ, ke ej baj dik wōt. Ekwe, kwōjeḷā ke jinō, eṃōj aō kōnnaan ippān im kalliṃuri kadede im ekar uwaake im ba, eṃṃan jabdewōt men, ejjeḷọk men enaaj kōṃṃane. Kiiō, er jab men pād ṃweo, eba ekwe, eḷaññe wāween dein an kar uwaak eok ilo ṃool, im eṃōj an aolepe ḷōmṇak an im lewōj ñan eok ke ejjeḷọk men enaaj kōṃṃane, ekwe, eṃṃan. Kar eḷọñtok. Eṃōj edeḷọñtok, eba ekwe, Ej men pād etal ṃōk ḷọk juon raan eba, okay, kōmij jab pād iṃwiin bwe ña ilen eọñōd tok kijedjed. Eṃōj. Ilem eọñōd. Erro bōk wa eo im ilem eọñōd. Etal, etal, etal im ḷọk baj wāween. Eṃōj an tōmwed e 10 jiṃa eo ke eba ebwe, eba men ṃōñā. Erro ḷe ṃōñā ṇe. Ak ṇe im ba, eba, wa kōjro bōk wa e. Kiin etal kōrā eo im erro bōk wa eo. Eba, ekwe, bōki waj kaṇ im kōmatti. Ṃōj anni ṇe ekilep kijej jino. Ak mejmej ṇe ekilep kijej ledik in jatū. Ak kwōj lo alli kaṇe im rubōb kaṇe ke, eo kōmatti bwe kijerro. Ie, lio ḷe ej jino likūt ḷōmṇak in ippān eba, ta ṃool ke ekilep kijej leḷḷap eṇ epilo. Ak kiin ike bar juon kijej ledik jidikdik eṇ. Ak kiin kōmro naaj ṃōñā rubōb alli jidikdik ke, ekwe men in enana. Edik tok ṇa būruō. Ekōmatti eok koṃ ḷọk ṃōj. Ebukwi ḷọk. Eba, eo liṃa, ekko kijmiro. Ak erro wāween im ṃōñā ekko kijeerro im iiaki ke ekjidikdik. Kwōn baj lale rubōb im alli kaṇe ekwe ejoñak er. Eṃōj. Ñe bar raan eo juon bar ba, ekwe, wa jero bar bōk wa eṇ bwe in bar etan eọñōd tok bwe leḷḷap ṇe jino bōlen ebar bōtūr im kwōle kiin. Erro bōk wa eo. Etal im eọñōd. Im ḷọk baj tōpwe 10 jiṃa eo ke eok. Ebar aṇanen im ba, ikwōle wa jero bōk wa e, erro bōk wa eo. Ekwe, bōki eok kaṇe, im waj bwe kōmatti. Kwōj lo ke aroñ ṇe eḷap, kōmatte kijej jino. Ak kwōj lo ke ḷọum ṇe, kōmatte kijej ledik in jatū. Ak kwōj lo ke utotur kaṇe im ṃōṃō kaṇe, kijerro. Lio jino likūt ḷōmṇak in ippān im ba, ñe āindein ṃaanḷọk, ekōptaḷọk idiọtọk, in kar jab weatok. Kiiō ilem kōmatti, ej kōmat wōt ak ej linepata ṇe būruon. Etal, etal, etal im ḷọk mate ekko, ebukwi ḷọk ekko. Aroñ eo, eleḷọk kijej leḷḷap eo. Ḷọum eo, eleḷọk kijej ledik eo. Ak kwō ba erro, erro bōktok im ṃōñā eo jidikdik ko. Erro ṃōñā, lio ba, ḷe ḷọk wōt ippa ḷe. Lale aṃ iiak bwe in etke ekko redik kaṇe kijerro. Eba, eo ḷe men in ḷe. Enaaj ṃool ke ibōj pāl wōt jidik. Eṃōj. Raan eo juon, raan eo kein kajilu. Ebar etal im eọñōd ḷeo. Erro ṃōñā im eọñōd, eọñōd, eba, lōñ koṇa ebar wānōnetak. Eba, ekwe, bōki waj kaṇ im kōmatti. Kwōj lo ke ṃōḷa jiktak ṇe, kwōnaaj kōmatte im leḷọk kijej jinerro. Ak kwōj lo ke kūro ṇe ekilep, ekwe kwōnaaj leḷọk kijej ledik in jatūrro. Ak kiin kwōj lo ke dio kaṇe im ek kaṇe im ejabdede ṇe wōt, ekwe kijerro. Lio jino inepata ba ekwe, liḷọk ekko. Raan eo juon ebar ba ekwe, wa tok kōjro bōk wa in. Kiiō, juon eo kiin ej jino likūt inepata ṇe būruon. Ej mootḷọk ḷeo. Ej ilem jibwe tok juon keḷij ñan jiroñ ro, likao ro, ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Lukkuun kōkkōtlale bwebwenato in bwe ej karreilọk kōj bwe jen lukkuun pokake jined im jemed. Lio, eilọñ bōktok juon keḷij im kōmatte. Ej ṃōj in an kōmatte, turok eṇ al juon bwilkein. Im ḷak ṃōj, ebōkḷọk. Im ba, eo ḷe leḷḷap eṇ, lale ikōṇe kijoñ ḷeeṇ nejiṃ ej jilkintok. Kiiō, ke ebaj pilo, ej bōktok iko im tọḷmi. Tọḷmi im ḷak lale, eoktak jān eok. Eba jiroñ e, baj item lale ṃōk ike kijerro ḷeeṇ jeiṃ ej jilkintok. Ḷak item lale jeḷak turor eba, a jinō aṃ, ejjab ek men in, ak keḷij. Ekwe jekdọọn ak kọkoṇ ṇa ijin bwe kijerro naaj kane bwe jijilkintok ḷeeṇ jeiṃ im ḷeeṇ nejū. Kiiō, erro kọkoṇ ṇa ijo, ak eḷak itaaktok ḷeo, eba ekwe, nejū in, juon ek kwaar jilkintok kijemro. Im kōmro kar jab kijer in kani, ak kōmro kar likūti bwe kōjjel in kab, kwōn kab itok kōjjel ṃōñā. Eba, jiroñ ḷọk ledik eo nejin im ba, ekwe, etal im kappok tok jet arjil kōjota. Elem kappok tok jet arjil kōjota im ḷak dedeḷọk. Eba etal im āñintok jeim kiiō. Eṃōj eilep āñintok jāān. Im ba ekwe, jeiū ie emoottok. Eba ekwe nejū ie, deḷọñtok. Deḷọñtok kōjjel kōjota. Bwe kwōn kōjjel kani ke kijemro ledik e jatū im kar jilkintok. Edeḷọñ im erjilōk. Ba ekwe, jān ke kwaar dik ñan rainin, ña ij kab lo juon kain ṃōñā kwaar jilkintok kijemro ledik e jatū. Eba, ba ṃōñā rot ṇe? Eba ekwe ba ñe juon keilij. Eba. Eñjilọk ilo būruōm eba ealikkar ke kōrā eo. Kōnke ña ikar eọñōd rainin, ij jañin kar wōr eō. Ealikkar ke lio ippa ekar bōktok keilij ṇe kijmiro. Eba etan ae būruon. Eba ekwe jekdọọn, jijet bwe kōjjel ṃōñā. Erjel ṃōñā, ṃōñā, ṃōñā. Ḷadik eo, likao eo ej jino ṃōñā. A ej jino ṃōñā im ḷak reitok im lale adin pein. Ej jino oktak ñan adin keilij. Bwe eṃōj aer lōḷḷape ukōt men eo kijen lio ekar jilkinḷọk im kōṃadṃōde. Im ukōt ñan keilij. Eḷak jar ilale, wūdiddid. Bwe ta etke āinwōt peiū epein keilij. A ṃōñā āindeeo, erjel ṃōñā, etal, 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 lale neen. Neen keilij. Etal, etal, etal. Eọñ lọkōn. Lọkōn keilij. Etal wōt. Etal, etal, etal. Aolepen ānbwinnin im bōran im oktak ñan keilij. Edbōrbōr im peḷḷọk. Eba ealikkar ke lio ippa ekar bōktok kijmiro keilij, ij ilen ṃane. Ejutak ṃōkūtḷọk. Etal, etal im ḷak ṃweo. Lio eḷak reitok. Bwe ñe ḷeo eṃōj an oktak ñan keilij ta, edbōrbōr im peḷḷọk ko. Ej ko wōt ak eba kwōj ko wōt ak meñe ioktak ñan keilij rainin. Ak bōra ejjañin oktak ḷōmṇak eo aō. Jekdọọn ñe keilij ña, ak ña ij ṃan eok. Ekōpeḷe lio im kōpeḷe im etal, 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 eroḷọk lọjet. Ej roḷọk lọjet, aōlōkōn. Etal, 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 im jibwe ṇa juon meto. Ejibwe lio im katūñwilōñḷọk. Etal, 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 etal. Erro aolep im mej im ṃwij. Ekwe, eñṇe, jeṃḷọk in kar bwebwenato in kar bōktok ñan jiroñ im likao ro, eḷaññe rekar jab pokake jineer ak jemāer, bwe ḷeo ekar jab pokake lōḷḷap eo jinen. Im waḷọk juon jorrāān āliktata ñan ḷeo kab kōrā eo ippān. Eṃōj eḷaññe kar pokake jinen ke, ejāmin kar wōr wāween deọ ñan erjel. Ak kein lōḷḷap eo kab ledik eo nejin, erro ej mour wōt im pād iṃweo erro. Lōḷḷap eo epilo, ledik eo edik im ej kakōnkōni ñan erro lōḷḷap eo jinen. Ekwe, eñin jeṃḷọkin bwebwenato eo ikar bōktok ñan ajri raṇe nejid ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Im ejjab ñan ajri raṇe wōt. Ak eḷaññe ñan kōjjeañ eo jiroñ im likao, bwe eḷaññe jejāmin pokake jined ak jemed, āinwōt likao in ekar jab pokake jinen, ekwe, enaaj wōr juon jerata eḷap. Baibōḷ ej bar ba kwōn pokake jineṃ im jemaṃ ilo men ko rejiṃwe. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin bwebwenato eo in ilo ālikin raelep eo rainin, im ṃae juon iien eḷaññe eṃṃan ad mour, ekwe, jenaaj bar jijet ilo mejatoto im bōkwōj naan ko reṃṃan ñan koṃ otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ekwe bar iọkwe koṃ im eḷaptata ij bar iọkwe likao ro ilowaan Alele ruo, ilo aer kar kūrtok eō bwe in kwaḷọk juon bwebwenato ñan kōj otemjej kab ajri ro nejid ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Koṃ kanooj in eṃṃool jān ña Ṃaan Uturlukut. Kaṃṃoolol koṃ aolep. Kiiō im jaar tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in adwōj ioon mejatoto. Jej būroṃōj ak enaaj kōjkan ke lolok jab an kilaad. Kōn men in jenaaj bōk iien in ilo etan management eo kab ri-jerbal rein wōj rej kōṃakūtkūt eṃṃakūt in im lewōj naan in kaṃṃoolol ñan ro rekar tiljek im pād ilo eṃṃakūt in jān jinoin tok ñan kiiō. Koṃ kanooj eṃṃool im kōjparok ami mour ñan wiik in laḷ, eḷaññe ankilaan Irooj, jej naaj bar eṃṃakūt iuṃwin taujin ṃail kein ri-jepḷaakḷọk. Ejja ilo laajrak in ṃakūt in wōt ad ilo TV ioon mejatoto, im ej jiṃwe wōj ñan koṃ jān 8 ñan 9 jān studio eo an Alele, eo ej kōjparok men ko ej bōnnid kab ri-jerbal rein an. Iọkwe koṃ, im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ.